Aquí tenemos un 2009 Honda Pilot. El problema que está aquí, el motor hace ruido y eso. Se le cambió la correa del tiempo porque ya era hora ya la correa del tiempo estaba nueva. Entonces seguía con el ruido, pero bueno, el ruido no venía de la gana del tiempo, por supuesto. Entonces se chequeó el clearance de las válvulas, todos estaban fuera de especificación, se puso todo en especificación y el problema continuaba. Era un ruido aquí, en la parte delante del motor, en el mismo medio. Entonces saqué los roques y encontré el camshaft, la biela, toda craqueada. So, hay que reemplazar el camshaft. Ahí está el problema. Un trabajo, vamos a ponerle, porque ya ahora tengo que volver a quitar la correa del tiempo para poder sacar el cancha para afuera. Trabajo doble por gusto. O sea, trabajo de nuevo. Lo mismo, sacar todo batería y todas esas cosas. Esto no se veía hasta que no se sacaron los rockers. Pero aquí. Ya todo está esperando que den la orden para arreglarlo, ¿no? O ponerlo todo para atrás y que siga con el mismo ruido. Hay un ruido fuerte, un ruido como algo que está ahí malo. You make YouTube videos? What do you say? You make YouTube videos? Speak Spanish for the Spanish people. YouTube el video? Yeah, YouTube. YouTube? Miami on YouTube? Yeah. Yeah. What's up, YouTube? What's up, YouTube? Eso es todo. Ya la vez que vaya desarmando, voy a seguir filmando. Si me dan la orden de hacerlo, tengo que quitar la EGR también, todas esas cosas, conectar la manguera de coolant y todo eso. Bueno, caballeros, ya saben, suscríbanse, denle like si les gusta y voy a tratar de hacer mucho más videos como este interesante. Pero sepan, ya saben, Honda Pilot 2009. Yo, ready,